Mĭt hŏk kơ bruă hŏk kơ bruă. Ôkê, yang ƀôn sang, hrơi anai mơi rơngui pơ anai, mĕt wa. Anai, kơ anai anai anai. Anai lah, mĕt wa. Sui mlan, sui thun laih yơh, kơ mă pŭk. Anai hiư̆m pă ih dŏ pơ Thái anai, anai sui laih, ih ƀu hmâo đĭ YouTube anai, Facebook anai kơ anai, yua hơget lĕ? Ih ruai lăng tơlơi tơnap ih anai. Mơi ôh, tơdah kâo anŭn mơ̆ hmâo kâo ngă kênh YouTube ôh kơ anai. Dŏ kênh Krông Hing Kring kâo anŭn kâo brơi kơ Thái Canada ñu ngă yơh. Anŭn jing kâo ngă anŭn kơ YouTube ñu phức tạp yơh, phức tạp. Ngă anŭn, ih ngă anŭn nao kơ ñu tơ kênh ih. Vừa ñu phát triển, vừa là ta lại một thời gian, jing một thời gian ôh jing. Kâo ngă Facebook anai hĭn anai. Tập trung Facebook yơh anai hĭn. Kâo ăt lăp lăm mơ̆n Facebook kâo dŏ Facebook Krông Hing Kring kâo lăm mơ̆n. Kâo ngă tổng hợp tin, tổng hợp jing. Kâo mơdah brơi ayŏng adơi lăng. Brơi ayŏng adơi ủng hộ yơh hŏ. Dŏ Krông Hing Kring kâo anai. Ăt lui mơ̆ dŏ lŏn čar Đêga anai, mơ̆n dŏ lui ôh jing. Ƀu nao mơ̆. Nao mơ̆ jing. Mơ̆ lui ôh jing, rup kâo pô mơ̆ jing. Krông Hing Kring kâo anŭn kơ jing, jing Kring kâo gơ̆, Krông Hing anŭn dŏ gơ̆. Ôkê. Anai lu hă. Anai yơh ƀôn sang ah, mơi dŏ pơ anai, đa pui ƀơ̆ng tơ anai, đa pui ƀơ̆ng tơ anai, anŭn pơ anai, ih wa ñu, hiư̆m pă ih wa ñu. Hă? Ih hiư̆m pă lĕ, tơlơi mơ̆ng Mi tơña mơi lĕ, pă ƀing Thanh lĕ, ƀing Ma Chu lĕ. Ƀing Ma Sơn, ƀing ngă YouTube, ta ƀuh ƀô̆ kita, hiư̆m pă. Anŭn tơlơi anŭn anai wa ñu hă. Kâo, ta, kâo mă lač anŭn găp thâo ih. Kâo lač anŭn gleh mơ̆, jing anŭn kâo huĭ yơh wa ñu, tơlơi lăng čă mă kâo, kâo lŏ čŏng hiăp ta. YouTube kăn kâo lŏ ngă lĕ. Tiăp kâo dih anŭn, kâo đuaĭ pơ hma Thái wa ñu. Dŏ pơ Thái. Kâo jip jih mơ̆ lŏ. Kâo wơ̆t sum lŏ biă. Ƀuh, kâo mơ̆ thăng iêng lah. Mơ̆ anŭn kâo mơ̆ lĕ čơlit lĕ ƀu čŏm anai lan anai yơh. Mă mông kâo mĭn anai, yua dua mông dua. Mơi dua lah, mơi dua wa ñu siu wiu anŭn lah. Wơ̆t tơlơi lăng găp yơh hŏ, anŭn mơi lŏ čŏng hŏ. Tơlơi lăng ngă dih lah, ih kơ, anŭn kâo lŏ hiăp ta, lŏ mơ̆ kênh ta. Mơi ƀu kăn kâo lŏ hiăp lah. Jih, jih lah ta hĕ. Wa ñu čŏng mĕ wa ñu lĕ kâo huĭ dih găp yơh, kâo huĭ dih, pap kâo đa hŏ, kâo lŏ ngă YouTube ta anai. Anai anŭn, tơlơi ngă ƀơ̆ng huă anai anŭn, ngă kơ tin tức ñu gleh. Ñu anŭn đe ñu, ñu čăm đe. Facebook anai ñu čăm mă kơ đơi mă. Laih anŭn tơlơi ngă anŭn, phải một thời gian tơlơi ngă. Tơlơi một thời gian mơ̆ tơlơi ngă ayŏng mơi tơlơi ngă djơ̆ ai mang ôh. Tơlơi sĕ si dŏ leh jing dŏ leh dŏ, dŏ sang mơ̆ tơlơi mă bruă. Tơdah tơlơi mă bruă anŭn kơnăč mơ̆ dih ôh. Tơdah Facebook anŭn ñu mơ̆ mơ̆ thu nhập ôh Yuan pia anŭn tơlơi ngă ôh. Laih anŭn dŏ tài trợ tơlơi ƀơi Mi tơlơi mơ̆ tài trợ ôh lĕ kơ ayŏng tơlơi ƀơi Mi tơlơi mơ̆ mơ̆ pô tơluh ngă ngă ngem ta ôh jing. Sĭt tơlơi kru, một cây làm chẳng nên non, ba cây chụm lại thành hòn núi cao, sĭt tơlơi jing lĕ. Pơ ao ih čŏt ih hloh mơ̆, ao pô hlơi brơi ih čŏt truh anai nă, ih hloh mơ̆. Ao anai hă? Ao anai anŭn, ao anŭn dŏ arăng brơi ru tơlơi anai, ƀiădah pô ñu ru lĕ kĭn ƀuh lŏ mơ̆n anai nă. Mơ̆ kơ lah. Kĭn ƀuh lŏ mơ̆n nă. Mơlan biă anai yơh. Mơlan. Čum lah, čum ih čŏt. Čum mơlan mơ̆ biă anai, sampo pơkŏn lĕ pơ anăn ñu, kâo wơr anăn ñu anŭn lah, lĕ kơ mă lĕ kâo. Sip lor. Yơh. Lŏ. Mă kâo hmâo mă Facebook ñu lah, kâo wơr bĭt yơh anai nă. Ñu ƀu ru čum ao mơlan kơ rê lah. Anŭn ayŏng adơi hŏ, bơni abih bang lăng tơlơi video ayŏng adơi mơi lĕ hŏ, bye.